Voy. Despertar con ganas de amarte otra vez. Como el sol. Que dibuja en la pared una luz que nos dio, que no nos importe nada. No puedo imaginarme otra mañana sin ti, sin tu ropa colada, tu huella en el jardín. No sé. Listo. Oh. Se acabó, señor. Ya tengo ¿Qué le dijo? Ya le dio lo... ¿Ya lo tenilla? Ya tengo el video. Bien. ¿Sabes qué? Tuve la misma sensación que cuando escuché la mitad. Me gusta mucho cuando se pone exótico así, oh, y de repente entra la cumbia con todo el Vicente con un coro arriba, bien oreja, golazo, golazo seguro.